Hai menaze ting choma I zai hai menaze Zeme man sage klum. I awang riamne na main cheuke zisruk ting kum chana zang khaije ke chum. Dam mai ting chok de rein sa Zeme kogne. Paulia gai radlei. Nagaland Dimapur gene Manipur Imphal tebe garim pui ki dibe National Highway 2 ze pating ti mena zai pe keu ting mena tribal hazard mena te nam je bambeze let pedera hange India ramgu Union Home Minister Amit Shah ne kyam gai lu bchange tribal hazard mena let pedera hange hazo gai ze nama inche keu zis rok ting kum chana jang khaije ke chum dam mai gene seuze Nagaland Dimapur gene Manipur Imphal tebe garim pui ki dibe National Highway 2 ze let pedai gudle je sali za ai Nagaland Dimapur gene Manipur Imphal tepe National Highway 2 ze Manipur ge ba tribal hazard mene let pedera hange hazo gai biza India ramgu Union Home Minister Amit Shah ne kyam gai be bizi gene pe ko ka kai le ze ka chudle za ai National Highway 2 gari impui ki ze hachai ka khangru ne le pa ko le ze sale za ai National Highway 2 gari impui ki ze Manipur ka kle be pet bam ramage te tobe impui ki dele Kangpokpi district do ze Manipur Imphal capital city do ze bam ka cham cham be country lungge te country be gari impui ki dele jipo zigna ai National Highway 2 Nagaland Dimapur ne Manipur Imphal capital sangbe tepete nam dina Manipur ge hazat gi ke mena lunghare rahange changdi dele ja kachule Zai Manipur state gena inkim poina helem poina visita ka sangbe poina climate change activist Lisi Priya Kanguzamne Delhi ge organized te wedle je kachule protest rahange Manipur state ge kuki hezen me psi mak gena lung zabam lam gena Zai Lisi Priya Kanguzamne Italy ke dei gidun znain cheuke zimnge ting kum chana jang khaije ke chum hama mai ge masam sa dele je sale zai chirin makje gdei rege psui themra me leaders mra mesdu ngau hodau je masam sa jang ngo kampau dele je sale Manipur state ge indigenous community kiman daigum lungmei zai kuki hezemna pse makbugena zai hingdi makbugena daigum je state ge lungje mata teme ka cheblam ge jana kuki hezemna Manipur state ge teuze khamne be mro katlebe poppy cultivation halu te blam ge du ai ge de rei psui temra me leaders mra me soge salya je ngo kampo dele je du sale The India ramgu Union Minister for Road Transport and Highway Nitin Gadkari ne znai mamage Assam ge Nogong bypass gene Telegong gene Rangara jane Rangara gene Mangaldai bypass tia garim puiki garim dai te hlu hyak dibe National Highway 4 lane teleuchu rahange let pa khai bata te gai dele jaka chudele dabo kabne Parakua Assam kage zachiga Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sharma ne leje let pa kai bi hige bam leje sale za ipo project madai te chura hange Nitin Gadkari ne video conference gine le pakai bata te gale jasale zachiga samgo chief minister pamte je MP Sri Dilip Saikia MP Sri Padyut Bordulai jane state minister of forest and environment Sri Chandra Mohan Potowari ne leje wangai de leje sale za ipo project madai je te loigar hange pimi ka charang kang je krol changke je hai madai zer ngeuria te rabria pi gai de leje ka chule Zagde reib bam sangnege znain cheuke zimnge tingkum chama jang khaije ke chum mamaige war environment di wang changbe chitau gai de le peting je chipoligum je Nagaland Jaluki area ge school bamber me LM higher secondary school mainam C United Christian School New Jaluki Chawang School Samjuram Baptist School Samjuram je Jaluki student union mene war environment di peting wang changbe je chitau gai de le je ka chudle chipoligum je chige mame nrit ka halit be Rau kahlit be sam neu kahlit be dubam zahimbang kyak lingbe sapling plantation jane be bam ka cham teu kan chibe cleanliness drive du bam de leje sale zanjnage war environment de wang changbligum je Nagaland Dimapur supermarket area urban hatge green successions of Nagaland state mene himbang kyak ling rahange takanri me public meje nthana kanji de leje ka chudle zai chiga himbang kyak kanji bi hige du man ting rahang de re hedui tingkai siablamge jane plastic mroje te samra hange za himbang kyak je linki je lingra hange rangai dele je ka chudle
Zaite tiban takmai tingmui hige Manipur state ge Indiram security force pai menai nkime pnuira tame bone roluze kuki nam kana spy me kan sebe kem bebam chamcham za district chamcham bremige teu kan sia dele izasale zatige Manipur Imphal police menesa za United Cookie Liberation Front UKLF nam kana spy megu kem sugnu kakching district ge bambe nkime pnuira tame bone tetiban takmai tingmui ge teu sia za hamine to dele izasale za Manipur kakching district sugnu kachubamge kuki hinam kana spy mena nkimek lo go za ki za mine to ni bzegene nkimra map ni lumpum kaksang dele za sale za chiren ma za kuki hinam kana spy mena klak kir ma ki mi tobro na mag za suite me sireo kakching district ge tetibe ntak mai ting mui gidu congress mla ke ranjit kachube pe ki du mine rutoni dele za sale chipo zigene nkimra map ni ra ta sang dele za kachule za Manipur chandel banai kakching district khaga bamba nazaret kachube bam gidu Indiram security force spy mena kuki hinam kana UKLF me bogu kem godele je kachudele za chige kuki hinam kana spy menai Indiram security force spy makaga gimi kap de sangdele je sale za na chige Indiram security force spy mena wangje kuki hinam kana spy me go kem je gobrun magje pnis du kap hiam du ko le je kachule les du pni hange pakra bihi pe gaidele je sale les du chige Indiram security force spy menai kuki hinam kana spy makaga gimi kap gak sangdele je sale za chuna Indiram security force spy mena gde tumre me gda lo takaza ai kuki nam kana spy meze nimra hange peuzela le sale zach pau mai gim sing tangmai tingmuge Manipur Imphal West district lamsang kache bamge gari get beite meze kuki nam kana spy mena ngiza gimine ka bebzigene mina hang chume chai zach program puinung mina hang kedu chai de le du ka chele za Manipur go government ne Manipur state ge zat kana kuki mena inkime kaga kaklebe pet belam gene internet data service ze wangdar ban chewku zikre hegi nchat ke chumria namze kamton dogai kakdai dele je ka chole jena state government ne Manipur ge I internet data service je namze kamtoblam ge state gene suite me mina hang chumena Indiram go turam ki dilang ba Supreme Court ge PTI file te wale je du ka chole Zai North East State Arunachal Pradesh banai Assam gu border Ramrai Assam Demaji district an znai hamamai ge haluichi mangmane gimina mina hang naja kapchani zai mina hang naja kap ka jamdele je sale the superintendent of police SP Ranjan Buyan ka chebi peune saja I North East State Arunachal Pradesh banai Assam gu border Demaji district ge gidai environment de chai suije himbang kyakling ra hangge program bamra event bamra hangge rahe ra hangge tenmeje haluichi mangmane gimina kap dele je sale za chigene bam gene mina hang ke do kap chani mina hang chumju kap jamgai za mina hang ke rehe ki gene chaidi za mina hang na jam te sangje lale je sale chipo jigene Assam go chief minister ne saje Assam bana Arunachal Pradesh go Ramrai boundary se chunaria te unchi marai chipo jigene ngi slow je sale za aipo lamge kangi blamge deputy commissioner bana superintendent of police SP ne investigation lugule za investigation lugai za nimpem za pnui perige ka sabak dive strict action lugule Assam go chief minister Dr. Himanta Biswa Sharma ne sale aigene ma incheu jis rok ting kum chana jang khaije ke chum dam mai ting chuag de rein sa pau za loi gai dele pi gai jang kinga ni mlei ne je to dele